páginas que te ponen todos los accidentes aéreos y Había todo. Ojera. Y había uno de Málaga, que había un conflicto, la Beach. Sí. ¿Qué pasó? No lo sé, yo lo he visto también por ahí. La Beach. La Beach, y también ha pasado 3 puertos de lo mismo, entre un Erlingo y un privado, que ¿Aquí? se pasó por allí. Y estuvo a nada y menos de hostias en el aire. Es que la Beach, yo vi Málaga, incidente sin herida. Beach, no sé qué, no sé cuánto, se pasa. tuvo que esquivarlo. Tuvo que esquivar la Beach. Y lo mismo con un privado de esto de viernes puertas.